أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وآله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين radhiyallahu anni wa ankum wa an jami'il muslimin. Halaman 34 kertas kuning 3 baris dari atas. Kalau yang putih kertasnya 385. Wa ammal hasadu. Nah, selesai pembicaraan tentang tulul amal, kemudian dari Imam Ghazali pulang wa ammal hasadu. Adapun nangaran hasad. Hasad biasa rancak kita mendengar adalah hasad. Kenapa garang jar arti hasad? Definisi pengertiannya. Nah, di dalamnya itu tertulis tamanna zawala ni'matin ala mustahiqin laha. Arti hasad itu adalah berkeinginan supaya hilang nikmat kepada orang yang dihasutnya tadi, yang dimaksudnya, supaya orang tuh kada dapat nikmat lagi. Contohnya bila orang tuh dapat pangkat, dan supaya orang jangan berpangkat lagi, kayak apa caranya diampihi inya tah. Nah, itu ngarannya hasad. Dan hasadnya tuh jarlah karena jika misal pangkat tadi toh anggaran takala inya pulang, orang ampih berpangkat, pangkat tadi gugur pada inya pulang. Nah, itu hasad nang tak masuk masih nang standar itu. Adapun hasad nang luar biasa, nang ini nang harap benar sudah ini. Aku jarnya kada dapat pangkat, inya kada dapat pangkat, biar aku kada dapat pangkat juga. Nah, itu nang banget benar tak. Itu model kayak iblis tak. Jadi iblis itu biar aku ada masuk surga, tapi Adam jangan masuk surga. Hati-hati itulah. Jadi hasad itu pertama kali dilakukan oleh makhluk Allah Ta'ala adalah yang terjadi kepada iblis lawan Nabi Adam. Kenapa inya hiri tadi, hasad tadi? Iblis itu diciptakan Allah Ta'ala itu mulai sebelum ada Nabi Adam. Kemudian pulang nangaran iblis tadi orangnya Pak Ibadat di langit pertama sampai langit ke-7, kemudian menjadi guru malaikat dan kenal benar kayak itu lawan Allah Ta'ala, tahu benar lawan Tuhan tuh liwar tahunya. Kalau bahasa kitanya liwar ma'rifatnya lawan Allah Ta'ala. Jadi jangan heran lah, itu pintar benar, itu Pak Ibadat benar, itu jar alim benar, tapi masihlah karena bisa masuk ke dalam neraka, bisa. Contohnya nang nyata benar nang di dalam Quran tertulis wa kana minal kafirin itu iblis. Nah, jadi jangan aku nih bisa ilmu, aku misalnya dapat ini atau misalnya Pak Ibadat pasti jar surga. Belum lagi. Ya kan misal bula tuh belum ditiup lagi peluit panjang. Jar guru bahari lomba tutan. Apa lomba tutan? Balom tanto. Dijadikan Nabi Adam. Kemudian sekalinya apa? Disuruh oleh Allah Ta'ala pulang, iblis sujudlah kepada Nabi Adam. Ujar iblis, hanyarnya diciptakan, dijadikan anom benar nih. Oh, bahasa ininya tuh lah. Nang anom hendak bacakah-cakah lah. Nah, disinilah kadang-kadang nang Tuhan yang tertipu. Awak aja Tuhan, tapi egois masih kayak kakan-kakan. Kalah pamor dapat kakan-kakan makin sarik ya. Yang timbul kakan-kakan pulang iya. Padahal roh Tuhan berataan. Tinggal tubuhnya aja lah kita nang masuk dalam nang dimasuki roh tadi. Nah, ya nang kadang mau iblis tuh sujud kepada Nabi Adam. Padahal nang disujud itu kisahnya tuh adalah di dalam sulbi Nabi Adam itu ada nur Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan sujudnya pun bulan jar itu kadang nang kisah mandak dahi ke lantai atau kadang cuman batunduk katanya. Hormat kalau bahasa kitanya, hormat. Dan tapinya tetap kadang aku kayaknya batunduk kadang hendak aku baginya sujud. Cakah tuh. Agak apanya tuha olah aku jalan. Nyetujar hanyar apa ada
anak kemarin sore. Hati-hati tapai pakaian iblis, hati-hati. Nah kemudian yang terjadi lawan manusia itu adalah Qabil hasad lawan Habil. Jadi hasad pertama yang dilakukan oleh manusia itu adalah anak Nabi Adam bernama Qabil terhadap Habil. Nya indah nang anggaran dang sanak yang satarut ini nah nang iklima atau kawin lawan Habilnya indah. Harus aku jadinya nang Qabil aku ini nang mangawini lawan iklima kambaran ku itu. Nah tapi Allah Ta'ala menyuruh memerintahkan syariat waktu itu nya karena kada ada manusia lagi tah jar Allah Ta'ala kawinakan lawan anak pada anak cuman besilang. Nah ini kan kambar pada kambar nih cuman besilang. Kenapa jar jadi boleh dang sanak kawin inya kada ada lagi manusia nang lain pada anak Nabi Adam. Nah tapi napa? Nah Qabil tadi pun kada mau juga. Pindah ya Qabil tadi. Nah jar Allah Ta'ala pasan Nabi Adam nih. Nah ini artinya saran nang Qabil itu kayak apa? Saran Habil itu kayak apa? Nah ya nang di sorong kisahnya tah. Jar Qabil pokoknya aku kawin lawan iklima. Adapun Habil tetap masih perintah Nabi Adam. Nah yang disuruh kisahnya tuh jarlah mun hendak itu aja siapa nang diterima sarannya itu masing-masing kalian Qabil lawan Habil itu masing-masing mengadakan kurban. Kurban itu kurbah mendekatkan diri kepada Allah kurban ngarannya. Kadanya nang menyembelih bang kada. Gitu bila nyembah kurban menyembelih bila luan. Sebenarnya kurban itu asal kata daripada kurbah. Nah, Qabilnya itu jalah bakurban dengan hartanya nang model atau kaya jaka misal bakabun toh tarong misalnya itu nang dikurbanakannya diandak ke atas puncak gunung itu adalah nang tuturiangannya sudah nang habis nang baiknya pas saya ada sayang lagi dibariakan nang betuhok mamakai udah toh jaka baju tapi betuhok mamakai udah hanya dibariakan apanya jar ada modern lagi kada zaman lagi hanya dibariakan makanya jar Allah Ta'ala lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun ada sampai mencapai bir lagi jar Allah Ta'ala membariakan itu nang masih nang apa nang sudah kada disayangi lagi harusnya nang masih disayangi ta. Adapun Habil itu ya nang dikurbanakannya adalah kambing. Nang mana disambar api berarti itulah nang diterima Allah Ta'ala. Sekalinya nang disambar api tersebut adalah kurbannya daripada Habil nang berupa kambing tadi hilang. Nah berarti Habil kawin lawan Iklimah. Cuman tetap nengaran Qabil tadi kada mau dicarinya jalan kayak pacara supaya Habil ini mati. Bicarain jarnya bingung. Membunuh kada biasa lagi, pembunuhan pertama kada ada terjadi lagi, nang mati kada biasa mati lagi. Sekalinya ada iblis menyerupa burung gagak. Caranya kayak ini sekalinya lah. Ini rupanya gagak di bawah tamsilnya tuh ada juga dengan nang barabah di atas batu kayak itu nah barabah kapalah gagak di bawah tadi nang gagak di atasnya apa membawa batu di atas muntung di muncungnya pulang atau di batisnya pulang gugurakannya ke atas kapalah gagak pas andal di batu tadi matilah gagak. Kayak nikah cara membunuh memati inang dimati kata la im basatta ilayya yadaka ditaqtulanika kata-katanya ma ana bibasiti yada ditaqtulak seandainya pian Qabil jar Habil nih menjurung tangan pian menyorong tangan hendak mamati ulun kada hendak menyorong tangan membalas kada untuk membunuh pian yo kada jadi maksudnya ini kada ada hendak niat berbunuhan kada ada tapi Qabil lah nang membunuh Habil berarti nang masuk neraka Qabil Habil kada lain orang nang bakal bala lawanan tuh sekalinya mati sekong. Nah itu jar Nabi berdua masuk neraka nang membunuh masuk neraka nang dibunuh masuk neraka jadi jar sahabat kan apa nang dibunuh masuk neraka juga inya mati sementara mati tah ujar Nabi nang dibunuh tadi pun itu anak sebenarnya anak membunuh juga cuman tak dahulu nang membunuh adapun Habil tadi jadinya aku kada ada anak membalas kada ada lamun pian menyorong tangan pian anak mamati ulun kada anak menyorong tangan membalas kada. Nah disitulah terjadi pembunuhan pertama, dosa pertama ialah hasad. Kemudian terjadilah pembunuhan pertama. Jadi bilanya tagawi orang telah diantara manusia sampai akhir zaman toh. Bila menggawi hasad, Qabil dapat sacurit dosa. Bila terjadi pembunuhan di muka bumi, pembunuhan Qabil dapat sacurit dosa. Man sanna sannatan sayyi'atan falahu wizruha
wa wizru man 'amila biha. Bila orang memulai kejahatan, orang ini kada ada memulai lagi, seorang memulai, kayak ini kah? Orang maniru, nang maniru dapat dosa, nang memulai dapat dosa juga. Ya Habil Qabil tadi. Jadi pertanyaannya, kamana kambing tadi nang disambar api, nang di zaman Qabil lawan Habil tadi, ternyata itu jar dikeluarkan Allah Ta'ala, dijurung pulang bahasa ka bumi ketika Nabi Ismail hendak disembelih. Kada jadi kalau sembelih. Quran itu kata-katanya wa fadainahu bidzibhin azim. Sudah kami ganti jar Allah Ta'ala ampih menyembelih manusia dengan kambing. Kambing nang mana? Kambing nang dahulu disambar api waktu di zaman Habil. Oh, entah kali kita beli. Jadi dosa pertama lah yang dilakukan manusia adalah hasad. Dan ini dosa pintangan hati. Ada anggota luar tubuh atau kada. Dan inilah yang terjadi juga dosa yang digawe iblis. Inya hasad lawan Nabi Adam. Wa min syarri hasidin idza hasad. Wa min syarri hasidin idza hasad. Apa kata-katanya? Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafasati fil 'uqad wa min syarri hasidin. Nah, kata-katanya asalnya apa? Qul a'udzu birabbil falaq. Kata aja Nabi, anjir Allah Ta'ala Nabi Muhammad. A'udzu birabbil falaq. Nah, kata-katanya apa? Aku berlindung dengan Allah Ta'ala daripada min syarri hasidin idza hasad. Dari orang yang itu orang tersebut sifatnya hasad, bila mengeluarkan hasadnya kita berlindung kepada Allah. Sadis ini. Makanya kata-kata di dalam hadis Nabi itulah, bila kita tujuan Nabi ada cagar hendak menggawi sesuatu, jangan bahaber. Kita nih, ini sebelum apa-apa lagi, ini jar sebulan lagi lah barna. Cair cagar ini nah. Jangan dihabarakan dulu, belum payu lagi. Kenapa? Karena kalau mendengar orang yang hasad tuh, likulli ni'matin hasid. Setiap ada nikmat pasti ada yang kada katuju dah. Hati-hati deh. Bahigaan rumah bahan dapat. Kawan nukar pulang motor hanyar nih nah pinanya. Hasad. Menhirih jangan ada apa-apa ya kalau menurut aja sama teman. Ini kalau hasadnya dah. Makanya ista'inu aja Nabi bil qatmi kan. Mintalah perlindungan dengan disembunyikan bilanya hajat kita ada. Jangan dibuka dulu. Nah, bila sudah sampai, bila sudah sukses, berhasil, hanya habarakan enggak ada apa-apa. Tapi sebelumnya jangan dihabarakan dulu. Wa ammal hasadu, adapun nangaran hasad, fa innahul mufsidu, maka bahwasanya hasad tadi inya merusak li taati bagi ibadah kita. Ini sudah digawe ibadah kita nih. Hati-hati kalau karena ada penyakit hasad. Al-ba'isu, nang hasad tadi pulang membangkitkan alal khati'ati atas berbuat kejahatan. Wa innahu da'ul udalu, karena sesungguhnya nangaran hasad tadi adalah penyakit nang udol. Udol itu penyakit nang bahasa kita wahininya kronis. Ada kawan ditambah lagi. Stadium akhir. Napa lagi? Mati lagi. Banget ini. Alladzi yubtala bihi al-katsiru, nang dibalakan diuji lah didatangkan dengan sifat hasad tadi al-katsiru daripada nang banyak kebanyakan lah minal qurra'i wal ulama, daripada qari itu termasuk orang-orang anu lah hati-hati nih. Wal ulama, dan para ulamahan jadi tuan guru hati-hati juga. Bila tuan guru ada sifat hasad, iya berabot murid jangan tuh. Jika harus berbaju inilah. Bilanya ke majelis kok. Kada boleh ke majelis itu. Masuk neraka nyeblong. Ayo. Bila ikam ke majelis itu, ampih ke sini jadi murid kok. Berabot murid. Padahal jar ulama apa? Kun da'iyan ilallah. Jadilah kamu itu pandai, pengajak, pembawa kepada Allah. Wala takun da'iyan li nafsik. Jangan kita tuh mengajak lawan aku, jangan. Ini karena bilanya orang kada datang lawan seorang sarekan itu artinya kunda mengajak lawan seorang.
Kebanyakan disini ulama Al-Qurra nang terjebak nang karena penyakit hasad tadi. Makanya jadi Imam Ghazali itulah, bila ulama tuh ulama nang ahlu sunnah wal jamaah, bila orang tuh mengaji kalainnya berucap alhamdulillah. Ada nang menyedangakan sudah fardu kifayah nih. Kan majelis taklim nang kakak ini nah nang membahas tentang nang fardu ain, misalnya tauhid, fikih lawan tasawuf nang kakak ini nah, itu fardu kifayah. Harus ada dalam satu kampung nang membahas itu. Ya sudah kada ada lagi karena terpaksa diri akan sudah jadi fardu kifayah, fardu ain tuh. Jadi misal apa? Karena ada yang melaksanakan itu udah, karena ada di situ pengajian tauhidnya pun tauhid nang jangan misal sifat 20 tuh. Kata-katanya tuh di dalam kitab Zubat tah, jadi dalam sifat 20 muqaddimah tah. Awal wajibin alal insani jar ma'rifatul ilah bistiqani, mengenal Allah taala itu nang pamulaan adalah dengan yakin cukup sudah. Jangan toh nang tak pengaruh karena pandir jar kada cukup itu masih rendah tauhidnya. Jadi kita harus mengenal sampai ke zat, sampai zikirnya kada la ilallah lagi tapi zikirnya zat. Itu wajib lah dikaji nang kayak itu, kada wajib. Jadi nang diwajibkan kita mengaji itu tingkatnya tingkat ilmu tauhid. Nang di atas ilmu tauhid ngarannya ilmu kalam, itu kada wajib dikaji. Tapi hukumnya fardu kifayah. Nah, dalam satu daerah harus ada yang mengerti ilmu kalam supaya bila datang akidah nang bid'ah nang bukan Ahlussunnah wal Jamaah, inya nang menentang, menangkis, menghalangi supaya nang lain jangan terpengaruh. Harus ada yang paham itu, gen memahaminya mun kada orang pintar badan kada umpat mengaji ke situ. Makanya di dalam kitab Ihya Imam Ghazali itu, orang nang mengaji ilmu kalam itu sedin orangnya dasar cerdas badahulu. Lamun nang pina lambat paham nah ini kada kau dilajari, malah lapahi gurunya malah jari. Kemudian diantaranya lagi apa? Bilanya orang mengaji itu kada ada gawian hingga ilmu aja. Hingga nang kajinya ilmu aja nang di udak itu ilmu aja. Nang kita nang banyak gawian ini kada kawa mengaji nang kata jan. Apalagi bahwa masing banyakan. Nang ditangani sing banyakan pulang. Dan memang pertama nang kemudian pulang orang itu napa takwa. Nah, jadi banyak kesalahan ini. Nang diajarkan ilmu nang kayak itu teh. Sampai orangnya nang kada tapi disiplin lawan agama lagi, sembahyang masih ada aja nang kada tagawi lagi nang 5 waktu tuh. Kemudian pulang di tingkas babakayan tuh ada aja lagi nang terbuka aurat. Kan langsung dilajarin nang kayak itu kada sesuai itu. Sebenarnya ilmu nang kayak itu tadi itu sebenarnya bahaya, tapi lebih bahaya bilinya membiarkan orang terjerumus dalam bid'ah, akidah nang bid'ah. Jadi bahaya ini lah, belajar ilmu kalam itu berbahaya. Mana bahayanya bila orang toh kada ada menguasai dalam satu daerah ilmu kalam, karena tahu-tahu datang ada orang yang membawai kena mengajak ilmu nang kabatian nang sesat toh, nang ilmu kalam ni orang kada ada menguasainya, kada ada menangkisnya, berbahaya lagi toh. Jadi satu ini bahaya, nang belajar tadi ilmu kalam bahaya. Kemudian bahaya lagi karena datang ilmu nang sesat. Mana bahaya nang lebih besar? Bahaya nang ilmu nang sesat ini nang datang. Jadi maksudnya apa? Pilih bahaya nang taringan. Kalau bahasa usul fikihnya itu apa? Irtikabul akhafid dararain. Itu harus memilih opsi nang paling sedikit kerugiannya. Itu nang dipilih. Nah, sedikit kerugian apa? Belajar ilmu kalam itu sedikit kerugiannya. Bahaya, cuman lebih kurang daripada bahaya apa? Orang bilanya kayaknya datang melajari ilmu sesat itu bahaya lagi. Jangan misal toh hakun mencaburakan bisnis sabisan orang 60 tuh dalam jurang matian badatan kah atau hakun meranjah sekong manusia kah? Jawabannya ranjah sekong manusia, tapi sabisan selamat. Misal pilihan kayak itu adalah itu ngarannya irtikabu akhafid dararain. At-tarku la ya'ni tahrim. Nabi itu bila kada menggawe, sahabat itu kada menggawe, salafus saleh itu kada menggawe, bukan berarti itu haram.
Kan ini berulang tahun nih, berulang kali tahun gitu maksudnya. Bila bulan Maulid karena ada bebuhan aliran-aliran yang kada senang lawan Maulidan nih. Nah, ini kada digawe di zaman Nabi, di zaman sahabat kada menggawe. Kenapa maka digawe? Bukan berarti Nabi itu kada menggawe, sahabat kada menggawe itu haram, bukan berarti itu. Bahkan al-aslu al-ibahah. Asal tuh memang boleh berarti, kecuali karena ada nas Quran, hadis yang menyatakan itu haram, hanya haram hukumnya. Apalagi mun isinya maulidan ya kan. Isinya kayak mengisahkan Nabi Muhammad, ada yang baca ramah mentafsirakannya tah, di situ bersalawatan kan. Baguslah, bagus benar. Tapi sambil dijaga nang kada bolehnya tadi. Ini nang bercampur jangan mengkawa dibatasi mana bibinan mana lalakian. Nah, jadilah nengaran tuan guru nih, ya tuh hakon juga nengaran hasad. Makan jas ini terbanyak tadi ya tuan guru juga. Ulama. Lamunnya ulamanya kada ahlu sunnah wal jamaah jam sudah. Berabut jagatnya. Yang direbutakan murid, tuannya pulang. Kurangnya kada banyak pulang di kampung tuh. Ini berapa ratus ada. Itu nang direbutakan. Ya kabasa guru bahari itu lah sama tak jasidin lamun pahomaan tuh subur aja jasidin berkembang aja adu sabulah membuka pahomaan yang lain jasidin itu bahasa guru tuh. Karena dikhawatirkan kalau hasad tuh timbul karena murid-muridnya bahasutan juga, maka biasa tuh gurunya sama gurunya, murid sama murid pulang turun baju mahat bertampar udah pada murid kan. Masalah ma'asyiral aja nang saya kong ma'asyiran nang saya kong ada bulih nang ada kala nang tontong bila naik imam ke atas mimbar dah tontong kan aja ma'asyiral muslimin rahimakumullah rada'anin nabi sallallahu alaihi wasallam anna yaumal jumu'ati sayyidul ayyami wa idul muslimin ya Allah. Ujar nang saya kong baca nang saya kong jangan napa jadi baca. Inya kada apa-apa lagi dibaca salama khatib belum mau khutbah. Ujar nang saya pun jangan bila udah naik tuh jangan khutbah lagi. Untung baju mahat bulik ketamparan. Kalinya bulik hanya keluar pada masjid. Siapa nang biasa antar gurunya. Nah, jadi nangaran fikih inilah yang dinyatakan benar kita nih bila urusan fikih itu banyak cabangnya. Cuman biasa lain kita mengambil tuh nang muktamadnya itu nang disampaikan karena ada aja kaul kira-kiranya tah. Itu bang pikir tuh. Maka nangaran fikih itu ambilan hasil daripada ijtihad. Pulang ke asal masalahnya itu ijtihad. Jadi macam-macam ya variasi hukumnya. Beluman lagi lah tinggal kita Imam Syafi'i aja dalam madzhab Syafi'i itu di bawah Imam Syafi'i belum ada. Antara Imam Ramli lawan Imam Ibnu Hajar belahin pulang kena kaunya. Imam Nawawi lawan Rafi'i belahin pulang kena. Fadlan jasidin apakan lagi anil ammati wal juhali. Nang tuan gurunya aja terkontaminasi, terjangkit penyakit hasad, apalagi jasidin anil ammah nang orang biasa, bah bujur. Hati-hati nih, nang biasa rajin saprofesi. Bila nang ini bajualan berdagang sama nang bajual berdagang juga nang bahasutan. Nah itu nang hati-hati. Bahkan karena mun sampai ya tolah karena hakon nang bahasa barnya toh nang bapak pembenci tah. Bila orang hendak singgah kada jadi. Padahal jar kada melihat jar ada warung ada juga. Gimana itu mau nang pina-pina rame-rame itu hati-hati itu. Sampai mana lagi pembenci itu. Pina kada tapi orang seharian ini aja kada tapi lihat singgah orang nang kebantu tukar kita jar bercari pulang. Oh. Hati-hati itu. Jauh orang bahari itu lah. Maka nang dijual sama kayak di Makkah atau Batata yang dijual siwak pada siwaknya. Ada ya pinang baru nang dijual sama tiap kurma juga nang dijual sama benar ada pinang bahasa kan. Untuk di Hadramaut kadang-kadang bahkan kayak itu anu jar
anu karbang sih jadi jangan tukang jual anu ikam kasih beli situ aja karena apa aja mulai tadi teh ujian lagi kada singgahnya lagi ikam kasih beli pulang bergantian aku sudah aja banyak singgah han kayak itu tuh saprovisi tapi akur nah pagarang jar nya bila orang tolah hasad itu berarti kada percaya lawan takdir Allah itu intinya sudah sama dengan garis besarnya dah bila orang tuh hasad sama dengan inya kada percaya lawan apa yang ditentukan Allah Ta'ala lawan inya pada hari itu hari sebelumnya dan hari yang akan datang itu udah kesimpulan sudah nah pangarnya iktiraf bahkan karena sampai ya Allah salah Tuhan yang pian mandak pas itu harusnya ulun itu gimana itu hati-hati zaman 2019 ya kalau pilpres ngarannya deh sampai 2024 banyak lagi lah yang sangka orang presiden terpilih lah banyak benar lagi apakan lagi sini anil amati wal juhali dan bubuhan juhal nih yang juhal itu siapa jamak adalah jamak taksir daripada jahal siapa ngarnya Abu Jahal itu ngaran sidana Ammar bin Hisham Ammar berarti bawah telah Ammar itu jakannya Umar kada bawah orangnya Ammar bin Hisham gelar lawan bubuhan kaumnya adalah Abul Hakam gelar kita bae menggelari Abu Jahal bukan orang Islam mah mun kaum partainya aja itu Abul Hakam dia orang yang bijaksana ngaran aslinya adalah Ammar bin Hisham hatta ahlakahum sehingga dia membinasakan mereka si hasad tadi ahlaka di dalamnya itu ada damir huwa kembali kepada hasad jadi hasad tadilah yang membinasakan orang-orang yang disebutkan tadi seperti qura ulama ammah juhal itu dibinasakan dicelakakan gara-gara ada sifat hasad di dirinya kalau dipian kurang haknya tambahilah hatta ahlakum kalau tak nah tambah dipian tuh ahlakahum jadi sesudah kaftu ada haknya ahlakahum wa auradahumun nara dan hasad tadilah nang kena memasukkan mereka tuh ke dalam neraka. Jadi orang yang bila bersifat hasad sama dengannya kena masuk neraka. Jadi kayak apa bang supaya jangan hasad jar. Ini takdir Allah Ta'ala, ini diberi Allah Ta'ala kayak ini nikmat gak seninya. Ya kan misalnya adalah membuka toko sama tak jam sano tutup sama jam sano juga maka menang berhadapan batatai nih nah patara milihinya nah itu memang takdir Allah Ta'ala nikmat lawannya saya itu sare bila menolak berarti menolak takdir tak Ama tasma'u apakah engkau tidak mendengar qaula Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam hadis ujar Nabi sittatun ada 6 yadkhulunan nara bi sittatin nang memasukkan nang 6 tadi ka neraka dengan sebab 6 memasukkan ke neraka dengan 6 yang pertama al-arabu bil asabiyah orang Arab itu gara-gara kearapannya itu menyebabkan masuk neraka dengan sebab asabiyah. Apa tasbiyah? Al-jahiliyah. Nya berdebat, bertikai masalah nasab. Biasa kalau mendengar kita ini keturunan Arab, ini keturunan Arab baharatannya tuh. Oh kami anu keturunannya jadi harap kami padanya tuh jangan ada itu. Padahal sama-sama turunan Arab. Ya kenapa garang jar? Ini bilanya orang Arab tuh orang mulia dahulu lah. Karena di Arab tuh pulang karena bubuhan suku Quraisy karena pulang entah. Itu mulia pulang dari suku Quraisy terpecah pulang ke bawah menjadi Bani Hashim. Sampai melahirkan Nabi Muhammad tah. Yang dikakarecet dihalusnya sampai ke bawah tuh Arab dahulu. Kemudian daripada Quraisy, kemudian daripada sampai ke bawah
Bani Hashim. Itu nang mulia-mulia aja tah. Makanya kan nang aslinya jar Arab itu suku Arab tuh nasab orang Arab tuh baharinya itu jar itu 3 asal muasal Arab tuh. Asalnya nang pertama al-baidah, Arab, al-Arabul baidah. Ini Arabul baidah ini kadada lagi zaman ini. Karena kaumnya pernah dahulu dicelakakan, dibinasakan Allah Taala seperti kaum Ad, kaum Samud, kaum Kanaan. Itu kadada lagi ini. Jadi mana adalah keturunan baidah nih, wah ini kadada lagi itu. Habis sudah. Karena perbuatan zalim maksiatnya di muka bumi, kemudian Allah Taala menghabiskan mereka tadi. Kemudian pulang karena ada yang kedua ngarannya kaum al-abidah atau kaum al-qahtaniyah bahasa lainnya teh. Itu keturunan daripada Yasjab. Ini yang adanya di daerah Hadramaut. Yang ketiga kalau ada salah al-musta'abah. Nah itu keturunan sampai daripada Nabi Ismail dah. Melahirkan sampai ke bawah sampai Nabi Muhammad SAW. Jadi Nabi Muhammad orang Arab asli Arabnya. Kalau kita rajin Arapan atau Ma'arab, hidung pina mancung, mata pina galak, muka pina panjang, jabis pejanggut pulang, Ma'arab lah jarhan. Padahal orang Lumbu bener. Tapi putungan Arab, Ma'arab, Arab Lumbu, Arab rantau. Lain Arab asli. Hanya gara-gara berbantah tadi lawan masalah nasab, masuk neraka mau. Kemudian nang nomor 2 wal umara bil jawri. Nang bisa menyebabkan masuk neraka ialah umara dengan sebab sifat jaurnya. Apa arti jaur? Zalimnya atas rakyat. Ya kabeh hari itulah bilanya orang bila umara adalah pemerintahan tapi bersifat zalim, itu ngarannya Firaun. Jadi Firaun itu ada sekong aja di zaman Nabi ini, ada Firaunnya zaman Nabi ini, ada Fir'aunnya apa? Bila raja bersifat zalim ngarannya Firaun. Gelarnya Firaun. Misal di zaman Nabi Ibrahim kan ada Firaunnya teh. Nang mana Firaunnya? Nang pernah hendak merampas mengambil istri Nabi Ibrahim yang bernama Siti Sarah. Rupanya bungas juga nih. Rajanya kepingin ambil babaya diambil buat dalam kamar hendak dijimaknya babaya hendak menjapai lama pucuk. Ayo orang imputen entah. Kada mau hidup? Kenapa nggak ada? Babaya bajauh hakon hidup ya, baparak pulang, lama pulang, bajauh pulang, hidup pulang, nang sampai ketiga kalinya, baparak, lama pulang. Jar nang raja Firaun gelar tadi tah. Ini berarti kada sambarang bibinian, ada sambarang manusia. Ini dijaga Allah Taala ujarnya. Ada jadi gin apa jangan. Sampai napa kisahnya tuh dikembalikan kepada Nabi Ibrahim, kemudian pulang diberi bibinian, anak sidin seorang, anak Firaun tadi seorang, raja tadi seorang, Nazil tadi pulang. Yang bernama siapa? Hajar. Itu kalau di dalam kitab Rahmatan lil Alamin adalah karangan Syekh Mansur Furi, Syekh Salman Al-Mansuri, orang India. Jadi banyaklah orang India ini nang mengarang kitab-kitab sejarah nang kayak kitab Ar-Rahiqul Makhdum itu Safiur Rahman Mubarak Furi gitu. Jadi kata-katanya dalam kitab Rahmatan lil Alamin apa? Nangaran Hajar itu anak Firaun tadi. Dibari lawan Ibrahim. Disuruh apa? Disuruh membantu. Ya tapi rupanya melihat si Sarah tadi telah bini lah, melihat oh ini kawinakan. Makanya bayi dikawinakan melahirkanlah nama Nabi Ismail. Sekalinya babaya kawin Ismail beranak Ismail tadi. Si Sarah pun tadi beranaknya nengaran Ishak. Karena Ismail diasuh anak seorang yang di bawah Ishak tadi bilang dia anak di lantai, jamburulah Sarah tadi. Padahal nang mengawinakan bini seorang.
adalah cemburu tak apa ya juga. Yang dipisah tuh, sekongnya di Palestina, sekongnya di tanah haram Mekah. Adalah hasadnya ada di situ. Jadinya guru bahasa guru madu hasad lawan madu juga. Madu asli inilah. Ada madu botol atau ada. Jadi orang bergaya atau ada paham. Madu aslinya kan kalau dibawa ke rumah aja. Jadi apa ngomong madu bepacahan nah madu jadi bawa ke rumah jadi kita kawan. Sekali nang baikong madunya. Pas saya Nabi aja kan bisa sarumah kan bisa maromang sarumah kalau pasti belain rumah. Kemudian anak menuruti Nabi kada kayak itu. Jadi Habib Ali Jufri orang-orang mana tuh orang-orang Jeddah tuh. Kayaknya kada kayak itu. Kenapa Nabi Muhammad tuh sampai banyak ini? Di antaranya hikmahnya adalah supaya perempuan-perempuan di zaman Sahabiyah bahari bila ada satu masalah hukum masalah fikih misalnya apalagi masalah kelamin apalagi masalah haid itu nang ditakunakan langsung lawan bini Nabi nya paham udah. Jadi bila bertakun langsung kan susupanan. Mun orang misalnya bibi ini datang ke hadapan Nabi Muhammad, napa ajar Nabi? Ulan berdarahan Nabi ajaran. Apa nang berdarahan aja Nabi kena? Anu Nabi ajaran ngali kalau menyebut anu tah. Jadi bilanya bibi ini datang lawan bini Nabi, nang bini Nabi tadi paham juga masalah-masalah haid tah, nyaman nang bertakun. Itu diantara hikmah. Jadi bila orang kalau menyambat lah bila memadahkan Nabi Muhammad tuh jar liwar tinggi nafsunya hiperseks itu sudah kafir sudah. Hati-hati. Gimana aja Nabi Muhammad tuh kada menyatakan bahwa Nabi tuh kada syahwatnya tinggi. Nabi Muhammad tuh sewaktu kawin lawan Khadijah itu kada pernah memaduakan kada pernah. Umur Khadijah itu jar ada satu pendapat kada nang 40 bang kada masih 28 tahun. Ayo pikirkan 40 anak berapa? Anak 6 mungkin lah. Nang wasab'atun auladuhu faminhum salasatun minadz-dzukuri tufhamu. Sab'ah kalau anak Nabi potong lawan Mariatul Qibtiyah berarti 6 aja dengan Khadijah tak. 6 ikung anak Khadijah. Makanya satu pendapat di antara riwayat hadis bahwasanya Khadijah itu kawin lawan Nabi kada nang 40 bang karena 28 masih lagi. Produktif benar lagi. Adalah memadukan Khadijah kada ada. Nah setelah Khadijah wafat berapa tahun Nabi Muhammad kada kawin? 4 aja. Yang kawin bahasa itu pula. Berarti Nabi itu kada hipersek kada. Bila Muhammad dan hipersek murtad sudah. Kafir dah hati-hati. Kemudian nomor 3 waddahaqinu bil kibri. Nah, waddahaqin haknya bertasydid, dalnya bertasydid, dahaqin. Dan sinapah dahaqin itu artinya di dalam itu adalah jam'u dahtanin bil kasri wa huwa raisul qaryah. Apa arti raisul qaryah? Kepala kampung. Bahasa kitanya pembakar. Waddahaqinu bil kibri. Nah, jadi kepala kampungnya ini bersifat sombong. Ya, jadi kepala kampung sombong bener dah. Masuk neraka jenab itu. Wa tujaru bil khiyanati. Kemudian nomor 4. Nah, kada. 1 Arab bil asiyah. Asabiyah 2 umara. 3 dahaqin. 4 tujar deh. Nomor 5 nomor 4 lah. Wa tujaru bil khiyanah. Pedagang-pedagang inya berdagang masuk neraka. Apa sebabnya? Dengan sebab khianat. Napang bilanya batakar kayaknya inggan kurang takaran nang menjuali orang lah. Bilanya manukari barang orang nguma jubung. Makanya kata-katanya wailul lil mutaffifin. Al mutaffifin itu apa garang artinya? Tafsirnya bila manukari barang orang jubung. Takaran beneh tah. Ada bahasa sapuan.
Tapi karena bila menjuali orang biar apikannya bahkan kurang. Nah, hati-hati bila urusan batakar-takaran, basukar-sukatan, urusan batimbang-timbangan, hati-hati. Pedagang digandali bedahulu, litarnya, timbangannya dirusak bedahulu, pina asa beberapa kilo, padahal sasing banyak kan, wasinya maka pina menang sasakilo ha. Bisa tel udah hati-hati. Banyak nyokolan nang rajin tah. Sano kawalah. Bui jar, belum sampai lagi. Kan sampai napa kado? Orang nih manukar lawan seseorang batukar kisahnya manawar. Sano kayak Pak, belum sampai lagi jar. Belum sampai apa kado? Atau misalnya apa? Nang bahaya itu nampak karampot masuk nih lah karena waktu berdagang tadi ada nang manukar ada manawar bener si anu teh hanya manawar udah tentang di sini teh hanya benar manawar saat tinggi pada di manawar aku jual liam jar jadi orang tuh mendengar oh kayak itu berarti kamu ranau manawar padahal karampot aja tuh. Makanya di dalam bayat itulah di dalam hukum jual beli itu ada ngarnya khiyar kalau ada ngarnya khiyar majelis, ada ngarnya khiyar aib, ada ngarnya khiyar syarat. Kalau khiyar majelis itu sudah baakat. Ujar nang menjual, jual lah, ku jual lah. Nah, jangan manukar, ku tukar. Nah, sudah berbungkus, hendak boleh, ternyata berpikir kada mantap juana, kada jadi gen, tapi masih belum keluar pada toko orang, masih sama majelis karena dibulikakan, nah panjual lah ku kada jadi, boleh itulah jawabannya boleh, asal jangan keluar pada toko pasar itu dah. Ayo nang panjual wah ini kayak itulah, ya, berjualan kayak itulah wah ini. maka tuh ulang malitam na itu jar baju misalnya malitam na itu jar diambil akan orang maka bakal kait ngambil nah dipacul malihat tering kada jadi itu pang pulang jar ambil akan pulang tering kada jadi ada itu pang pulang jar ambil akan itu nah itu nang warna apa pang adalah muyak kalau aku ada jadi gini jar kira-kira sarika panjual kada kayak nang itu ya atau mun parasaan doang kayak ulun terus ngerancakan parasannya nang ngaran mati ulun nang bedagang ini kada tentu mengaji tuhuk memilah tuh anak kada jadi ngaleh hendak kada jadi tuh ngaleh napang jar jadi kada anu jadi ngaleh napang bilang tababak kapun orang udah tipatannya kada karuan lagi yang tahamburan udah anak kada jadi ngaleh kan padahal mun boleh kada jadi boleh jangankan nang itu nang sudah nyata-nyata akad kutukar ku jual sudah bakat sudah ada ijab kabulnya boleh kada jadi boleh nah jadi menjakan yang tahun nang kayak ini lah maka ada kata-katanya tuh rancak di barang nang dijualan tuh barang yang sudah dibeli tidak bisa dikembalikan lagi jangan iya hukum siapakah itu hukum mampun toko lain hukum Allah Ta'ala kan kawalah kita menang betujar nah itu tanang berjual beli tuh kaum amalan kayak itu aja tidak pikihnya tah nyaman nam atau kayak itu aja apa ngarannya boleh barangnya dibulikakan cuman potong harganya teman ukar salah ribu kalau nah potong 5.000 ada jadi itu teh nah itu sudah riba sudah masuk riba jadi hati-hati riba itu kan yang berhutangan namun kada jual beli yang sudah misalnya boleh kada jadi tadi ternyata dikurangi misalnya nilai duit orang itu riba juga contoh yang kedua khiyar napa ngarannya khiyar aib sudah jual beli tukar jual sudah keluar pada toko keluar pada pasar sampai ke rumah sekalinya napa ini maka nang nyata-nyata misalnya baju tadi dilihat ukurannya S sampai ke rumah kenapa gak ada bener kayak L aja lagi rupanya kenapa diganti orang capnya tuh nang asalnya S diubah menjadi L nyata benar kada sadang
Ulun nih rajin bila babaju hingga mencari es. Para solon pas di awak nih kan kayak kegendalan para solon awak rendah nih kada bagus kegendalan baju. Mungkin kada langkar dilihat. Jangan misal gamis toh 52 20 20 temas toh 52/20. Bila mencarikan misalnya ada nang 58 nah umah. Hilang awak ulun itu. Kada melihat dah poster tubuh. Mana minat tinggi kan 50 tuh paling rendah data lah tinggi badan kita nih. Jangan bisa kayak awak kayak antong tuh 50 tak pernya aja lagi tuh libar tak liparnya tak nang 20 tak sempit atau 22 kah talibar tak kan misalnya tulah ada yang cacat nang itu nang ini misalnya ini cacat ini ada rabitnya kembalikan itu berhak dikembalikan duit orang ngarnya khiyar aib. Ini babaya memakai bibir lipstick ginjo nih sekalinya gata babaya dilihat oh sudah expired sudah ada luar sah sudah bibinian ginjo lebih sampai ke bibir gata sekalinya apa barang lawas sudah berhaklah dibelikan berhak untuk kembalikan duit orang jangan dikurang-kurangi bila dikurangi riba deh. Nah itu hati-hati penjual-penjual nih baju jualan nih ditipu menipu khianat hati-hati. Karena yang terakhir apa ngaranya khiyar syarat dia berjanji 3 hari lah ini tukar jual sudah berpisah pada tempat itu sudah sampai 2 hari aja aku rasa ada mantap juga ini nah ada jadi gin lah ada jadi boleh dikembalikan duitnya kembalikan barangnya itu ngaranya syarat khiyar syarat berjanji 3 hari angka itu jual beli diantaranya tuh. Nomor 5 wa ahlur rasatiqi bil jahli dan nang menyebabkan masuk ke dalam neraka dengan nama sebab tadi adalah ahlur rasatiq penduduk pedalaman itu bil jahli dengan kebodohannya bisa menyebabkan masuk neraka kan diantaranya tadi bodoh kada bisa aja sembahyang maginnya gara-gara jahilnya jadi jahil itu sebenarnya berdasarkan jahil itulah cuman masalahnya di mana orang tuh ridho lawan jahilnya harusnya apa? Harusnya dibuangi jahilnya. Makanya salah satu diantara niat yang bagus menuntut ilmu izalatul jahli bin nafsihi membuangi kebodohan yang ada di dirinya toh. Jangan dibiarkan kada paham kita tuh jangan dibiarkan betakon bujur-bujur kemana nang ahlinya di mana nang pantas kita betakon. Ini kawaka ditakonakan kada kah? Mun lempaknya jangan ditakonakan kalau salah menyuapnya. Hati-hati apalagi urusan-urusan nang agama nah. Jadi karena bilanya anak batakon masalah pahuman nang ahli bahuma takunakan lah nah, anak bakabun kemana nang ahlinya takunakan lawan oman nato aja nah. Itu ahli bakabun itu iya bahuma tapi na santai aja orangnya oh sembunyikan pahumannya itu ahli berarti takunakan kasih itu makanya jar Nabi jar Allah Ta'ala fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun lamun urusan agama kada tahu tanyakan lawan ahli agamanya supaya bujur jawabannya teh. Nang terakhir nang nomor 6 wal ulama bil hasadi. Nah, ini nang disyahid nang di garis bawahi ulama dengan hasadnya. Unang tadi kan adalah nang mulai pertama al arabu bil asabiyah wal umara bil jawri wadahaqina bil kibri wa tujaru bil khiyanati wa ahlu rasatik bil jahli. Nang terakhir nang ada kata hasadnya apa? Wal ulama'u bil hasadi. Ulama tuh masuk neraka sebab napa? Sebab hasadnya. Jadi tuan guru mau masuk neraka akun benar. Anak baruhan di neraka kayaknya kau aja ditengok kieu. Udah selamat tak? Tuan gurunya ada aja. Nak bahaulan nggak aja cuma. Ada mesti lah hati-hati. Apa gila? Emang nyata-nyata ulama dunia tah. Dicari-cari supaya rame majelis orang kayak Pak. Wa inna baliyatan balagha syu'umuha dan sesungguhnya baliyatan ujian balagha nang sampai syu'umuha keburukannya kalau teh an auradatil ulama an-nara bahwasanya masuklah al-baliyah dari al-ulama an-nar ulama tersebut ke dalam api neraka la haqiqun an yuhdara minha itu berarti sungguh hakikat bujur hak lah
an yuhdara bahwa ditakuti daripadanya. Jadi nang syahid benar di sini apa? Ulama tadi bil hasad. Bila ulama sudah ulamanya ulama nang hasad, liwar berbahayanya. Lagi rusakan karena manusianya. Lagi mau mengaji kada ada urusan membaca kitab ilmu tasawuf lah, ya udah. Kemungkinan besar ulama tersebut terkontaminasi daripada sifat hasad. Ada tahu nang salah namanya di urusan hati itu. Apalagi nang dibahas tentang zahir-zahir saja, hati-hati itu. Ya kan misal tuh ulama-ulama salafi wahabi itu nang dibahasnya masalah luar-luar aja tuh. Adapun urusan hatinya hinggaan menggerunumi orang, hinggaan menyalahkan orang, hinggaan karena menyesatkan mengkafirkan orang, masuk neraka orang beratan seorangnya masuk surga. Itu berarti nang diurus juga luarnya aja batinnya kada. Tapi nang ianya apa nang ianya jual nang si murid, jangan juga mah adu-adu pang juga pang. Jadi bagusnya itu bila ada kabar nang kada baik, ya ulama tersebut kalau usah dihabarakan ulang dibawa kabar kalau usah. Badi diam aja nang anggaran supaya ranai-ranai aja. Nah, jadi kada usah diadu-adu. Hati-hati juga kita nang madu domba, hati-hati juga nama mengerti tuh. Maka rancak mana tuh. Saya kung datang ke sini pulang naik pulang ke sini. Kemudian akan datang pulang-pulang wa'lam annal hasada yuhayyiju khamsata asya. Ngaran hasad tadi sidin bisa karena menimbulkan lima macam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-amin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Alhamdulillah ala kulli hal wa na'udzu billahi min hali ahli nar. Sallallahu hubbuka wa hubbu man yuhibbuka hubbu kulli ma'min qurbi. Allahumma astur 'ayuba ma'alimina 'anna. Allahumma astur 'ayuba ma'alimina 'anna. Allahumma astur 'ayuba ma'alimina 'anna wa la tadhhab barakati 'ulumihim 'anna. برحمتك يا ارحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.